Xefe Estadu José Ramos Horta hala'o vizita ba Konventu Kanosiana Balide, hodi haree besik liután kondisaun molok halo reabilitasaun ba konventu refere. Tersa-feira ne'e, Prezidente Horta informa, kompañia sei halo konsultasaun ho Madre Kanosiana, oinsá mak bele reabilita ou halo konstrusaun foun ba sira-nia fatin ne'e. Enkuantu reprezentante Madre Kanosiana Balide, Madre Guilhermina Marçal hateten, ho vizita Xefe Estadu ohin ne'e ba dala tolu ona, hodi haree edifísiu ne'e oinsá mak bele hadi'a fatin ida-ne'e, inklui kapela no mós fasilidade seluk tan. Enkuantu orsamentu ne'ebé sei utiliza hodi halo reabilitasaun ba Konventu Madre Kanosiana ne'e mai husi Governu Abu Dhabi. Sira mai iha fevereiru, sira mai ami-nia fatin, sira atu ajuda ami harii uma ida kotuk ne'ebá ba menina sira, hanesan koléjiu. Depois, se ne'ebá harii tiha, hotu tiha, mak sei hadi'a ida-ne'e, hadi'a kapela, mós ida-ne'e, deskulpa. Mós ida-ne'e para atu hanesan fó liu be fasilidade mais adekuadu, mais ida tanba ita haree katak ne'e bee mós susar, ahi mós susar, i fatin saida ne'e dala ruma ne'e susar. Be ho Abu Dhabi sira-nia disponibilidade, sira atu fó apoiu, ne'e ami mós dehan di'ak, sira prontu atu ajuda ita iha parte sira-ne'e. Imi haree ona, depois sira sei halo. Sira mai, ohin mai sira lori sira-nia enjeñeiru atu haree ami-nia, saida ka, fatin sira-ne'e, oinsá ninia fundasaun ne'e, oinsá atu halo reabilitasaun ka, atu hatun ka, mas sira ohin haree ne'e, enjeñeiru ohin haree, depois lori fila fali ba, sira estuda fali, lori fali mai atu haree ninia rezultadu ne'e oinsá. Hanesan dormitóriu ida foun atu halo ne'e ba 300 pessoas. Depois hanesan ami-nia lisan katak dormitóriu ne'e, la'ós ami-nia sira de'it, maibé sei iha mós kuartu ruma ba madre sira ne'ebé hela iha ne'ebá, atu haree labarik sira, sei iha hanesan biblioteka, computer room, meeting room, dining room, ho tan, saida ka, sala de estudu, klínika, para bele fasilita ita-nia labarik sira no ema sira ne'ebé loroloron ajuda sira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.